Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Gölcük Tabiat Parkı'nı tanıtacağız. Evet, hadi yolculuğumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda Milas'a geldik. Size Milas'ı tanıtalım. Ondan sonra yavaşça Gölcük'e doğru çıkacağız. Merhaba arkadaşlar. Yakaören Köyü Muhtarlığı tarafından burada millet bahçesi yapılmış. Isparta Valiliğinin eşliğinde. Şöyle ufak çaplı girelim. Burada minik minik havuzlarımız var. Küçük tüylü dostlarımız için. Değişik atmosferi olan, oldukça muazzam bir yer. Ateşe bak. Saldırmazlar değil mi onlar? Bize karşılama gösterisi yaptılar arkadaşlar. Aha geliyor. Şu şekilde. İleride tavuk kümeslerinin, kazların, evlerinin olduğu yer, kulübeler var küçük küçük. Şimdi yukarıya geçelim. Mesirlik alana geçelim.
Burası da piknik alanında fazla şey yapmadan böyle göstergeç. Evet arkadaşlar, yukarıya doğru ilerliyoruz. Burada piknik alanları için küçük küçük kulübeler yapılmış. Oturma yerleri, çardaklar var. Daha da ilerliyoruz. İleride çocuklar için oyun alanı, maç yapılacak çim saha mevcut. Şöyle geldiğimiz noktayı da göstereyim size. Çekil Yalçıncığım oradan. Biraz önce aşağıdaydık. Şurada. Şöyle devam edip şu ileride yürüyüş yolu var. Oradan geriye ineceğim. Şurada çocuklar için oyun parkı kurulmuş. Hemen üstü çim saha. Ay, düşüyordum. Oradan bir ilerleyelim, yukarıdan ilerleyip şöyle dönüp gelelim mi? Heh. Yalçın sallanmaya gidiyor herhalde. Cevap vermiyor bana arkadaşlar. Şuradan yukarıya çıkacağım. O noktada tekrar görüşelim sizlerle. Evet arkadaşlar. Burada bir adet çeşmemiz var. Gösterdiğim konuma geldim. Devam ediyoruz. Sağlı ve sollu olmak üzere şurada ve bu tarafta olmak üzere yürüyüş yolu var. Gidişli dönüşlü. Bu şekilde banklar yapmışlar. Gelen aileler daha rahat oturup burada vakit geçirmek için, doğayla iç içe olmak için. Yukarıda bir tane daha parkımız var. Oldukça büyük, yaz aylarında tıklım tıklım dolu olan bir yer. Yani sabahın 8'inde gelmeniz lazım ki yer bulabilirsiniz. Diğer türlü ağaç dibine kalıyoruz. Banklar hep doluyor. Buraya değişik sistemler yapmışlar böyle. Çocukları eğlendirme amaçlı. Biraz yorucu. Aha Yalçın. Yalçın ne yapıyor? Arkadaşlar Yalçın. Salıngaca bindik sallanıyoruz. Milas'tayız. Şimdi salıngaç mı sallangaç mı? Sallamıyor. Bizim tabirimiz. Ispartaca. Sen sallanadır. Görüşürüz. Tepeye ulaştım arkadaşlar. Buradan sonrası artık orman. Şöyle yürüyüş yoluna tekrar geri döneyim. Bu şekilde ateşler hani etrafı sıçramasın, korlar sıçramasın diye aldıkları önlemler harika. Çünkü yeşilimizi koruyalım, ormanlarımızı koruyalım. Bir ağaç çok kolay yetişmiyor maalesef. Genç bir ağaç olabilmesi için, yani şu tarzda bir ağacın olabilmesi için yaklaşık bir 30 yıl geçiyor. Burada çam, sedir, meşe, bütün ağaçlardan görebiliyoruz arkadaşlar. Oksijeni bol. Farkındaysanız tıkandım. Böyle bir yürüyüş yolu var. Gel hayatım. Artık aşağı doğru, çıkış kapısına doğru ilerleyeceğim. Buradan istikamet Gölcük. Şöyle kuş bakışı tarzında bir görünüm yapayım size.
Şöyle dinlenme yerleri de yapmışlar. Ben gibi yaşlılar yorulup da otursunlar diye. Arkadaşlar dediğim gibi yaz ayında normalde bu ağaçlar yeni yapraklı ağaçlar. Ne yazın ne kışın hiçbir şekilde yapraklarını dökmezler. Şu an oldukça yeşil ama yazın bunun 3 mislini 4 mislini düşün yani. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar size. Ağaçların dalları birazcık kamera açımı engelliyor ama hani yapabileceğim bir şey yok yani. Bu ne ya? Ay düşüyordu. Dediğim gibi arkadaşlar burası gençlerin maç yaptığı çimlendirilmiş halı saha tarzında bir yer. Devam ediyorum. Şurada akan suyumuz var. Küçük böyle dere tarzı bir şey diyebilirim. Ama yapay. İnsan eliyle yapılmış bir yer. Kış mevsimi Isparta'da havalar soğumaya başladı iyice. Hani don riskine karşı, patlama riskine karşı muslukları kapatmışlar. Hemen kısaca oradan bahsedeyim. Zaten çıkış kapısına gelmek üzereyim. Hemen 2 dakikamız var. Şöyle. Böyle ufak çaplı bir havuz. İleride geçinti için bir küçük köprü. Girişinde küçük güvenlik önlemleri için hani herhangi bir yangın riskine karşı bir şeye karşı güvenlik kulübesi var arkadaşlar. Yani ailenizle hafta sonu, hafta içi hiç fark etmez. Gelip böyle güzel vakitli bir zaman geçirmek için harika bir yer. Ayrıca burası ücretsiz. Gideceğimiz Gölcük Parkı'nda ücret alınıyor. Çünkü orası milli park sınırları içerisinde. Yani herhangi bir önlem almadan iş yapmak istemiyorlar. Orada gölümüz var. Birazdan o tarafı da sizlere anlatacağım. Şöyle ne tarafa nasıl gideceğiniz tarzında küçük küçük tabelalar asmışlar. Hani bilmeyenler için, dışarıdan gelmek isteyenler için bilgilendirici olmuşlar. Buralarda arkadaşlar hani küçük küçük kahvaltı yapabileceğiniz böyle hani karın doyurabileceğiniz acıktığınızda ileride şurada yerler var. Yalçın o tarafa doğru yürüsene. Büfeler var. Böyle market var. Aşağı tarafta mescit var. İlerliyorum. Şu an kış mevsimi olduğu için hani kapalı. Dediğim gibi şurada lavabolar var. Burada büfe var bu şekilde. İleride Gönülden sofrası var arkadaşlar. Burada da karnınızı doyurabilirsiniz. Bu şekilde tasarımlarla bir girişi var. Hani şu an kış ayında içeride oturup yenecek yeri var. Yazın ise burası gördüğünüz gibi full dolu bir şekilde oluyor. Gelen ziyaretçileri var. Hiçbir şekilde vazgeçmiyorlar buradan. Mümkün değil yani vazgeçmek. Şimdi Gölcük'e çıkacağız. Orada görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar. Şu an yolculuğa devam ediyoruz. Yolumuzun sağında ve solunda karaçam, meşe, sedir, göknar, bu tarz ağaçlar var. Ağaç türleri var. Yolumuz biraz kıvrımlı. Çok uzak değil yani. Milas'la Gölcük'ün arası çok uzak değil. Dediğim gibi buranın rakamı yüksek olduğu için
bir hayli soğuk. Merkeze göre yaklaşık 3-4 derece soğuk. Evet, şu an giriş kapısının olduğu yere geldik. Biz bir gişeden geçelim, tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geçtik. Yol burada ikiye ayrılıyor. Gişeleri geçtikten sonra ikiye ayrılıyor. Sola gittiği taraf mesirelik alan, göle doğru yakın olan alan. Yani dibine kadar girebildiğimiz bir yer. Orada biraz önceki Milas'taki gibi banklardan var. Piknik yapılabilecek yerler var. Bu gittiğimiz tarafta da İsibu'nun fidanlıkları var. Arkadaşlar içeride 2 tane pansiyon var. Bir tanesi restoran, bir tanesi kahvaltı salonu. Bu dediğim sol tarafta bunlar. Ve şimdi sağ taraftan ilerleyeceğiz. Fidandan oraya çıkmak biraz zor. Aynen, o tarafı da kapatmışlar, geçişi kapatmışlar. Biz buradan tekrardan sol tarafa dönüş yapacağız. Hani yol bağlantısı var burada. Buradan. Ne diyor? Foto kapanlarla izlenmektedir diyor. Oh, süper. Aileler gelmiş bile arkadaşlar. Dediğim gibi sabah çok erken gelmeniz lazım yani burada yer bulabilmek için. Burada da mescitler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hafif geçtik ama. Dön Yalçıncığım sola. Burada da sevimli dostlarımız var. Kenarından çıkabilirsin yukarıya. Arkadaşlar dediğim gibi burası bir restoran. 2 tane restoran var demiştim. Bunlardan bir tanesi. İçerisi oldukça geniş, büyük. Biz daha önce arkadaşlarla geziye geldiğimizde girdik içeriye. Şu an açık mı kapalı mı bilmiyorum ama hani size dışarıdan şu şekilde göstereyim. Yola devam ediyoruz. Dediğim yol hani sola ayrılıyor demiştim ya. Şuradan gelip aynı yola bağlanıyoruz yani. Hani burada kaybolma gibi bir şansınız yok. Bütün yollar aynı, birbirlerine bağlı. Araba park edebilecekleri yerler, yolun sağına, soluna, ağaç aralarına, yani herhangi bir sıkıntı yaratmıyorlar burada. Genelde yaz aylarında bu dış çekimlerin, nişan, düğün, bütün çekimlerin yapıldığı yer buralar. Yalçın, sağa dön. Yukarıda ağaçların arasında lavabolar var arkadaşlar. Hani herhangi bir şekilde piknik yapılan alana yakın değil. Onu söyleyeyim. Ve geldik. Gölün yanına inince görüşürüz. Evet arkadaşlar. Sonunda hedefimize ulaştık. Gölcük Gölü burası. Şöyle ileride oturma yerleri var. Göl içerisine de koyulan. Bu şekilde. Gölde yüzmek tehlikeli arkadaşlar. Çekeri var diyorlar. Ne kadar doğru bilmiyoruz. Biz hani şu şekilde sadece ayak batma seviyesine kadar girmiştik daha öncesinde. Ya riskli. Zaten şurada 2 metre sonra falan derinleşmeye başlıyor. Bu göl kendinden oluşmuş arkadaşlar. Bir patlama sonucu. Bu şekilde oluşan 2 tane var. Ülkemizde ikincisi. Yani batı kısmında olan ikinci yeri. Şöyle ilerliyorum. Gölün çevresi 150 ila 300 metre arasında. Yürümek bayağı bir zaman alıyor. Normalde taşıt sadece şu ağaçların arasından şöyle gezerek
başladığımız konuma bizi geriye getiriyor. Demin taşıt giremez yolu kapatmışlardı. Bu şekilde şöyle yukarıya doğru göstereyim. Yukarıda piknik yapılacak yerleri göstermiştim girerken. Burası biraz daha aşağısında. Evet arkadaşlar, Isparta'da bulunan Gölcük Tabiat Parkı'ndayız. Volkanik göl bitki türüyle adeta saklı bir doğa harikası. Şehir merkezine 10 kilometre uzaklıkta bulunan Gölcük Tabiat Parkı piknik ve dinlenme yerleri olarak kullanılan en gözde yerlerden birisidir. Sizlerin de buralara gelip gezmesini isteriz. Geldiğiniz zaman beni de bulabilirsiniz. Sizi gezdirmek isterim. Evet arkadaşlar, bugün Gölcük Tabiat Parkı'na geldik. Gezdik, gördük. Sizlerin de görüşlerini almak istiyoruz. Yorumlarını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayalım. Hepinizi seviyoruz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.